Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8, a neu 21 pan 30 ciang. Khatvei Jesu in amaute kiangah, "Kei ka paita ding hi, note in nong zong ding uh hi. Ahi hangin na mawhna sung uhah note na si ding uh hi. Ka paina mun nong pai thei kei ding uh hi," a ci hi. Tua khit ciangin Judah mite in, "Ka paina munah nong pai thei kei ding uh hi," ci ahih ciangin amah le amah a kithat ding ahi ding hiam a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Note in nuai lam pan na hi uh hi. Kei ka hih leh tung lam pan hong pai ka hi hi. Na mawhnate uh sungah na si ding uh hi," kong ci hi. Bang hang hiam cih leh keimah in tua pa ka hih lam nong um kei uh leh na mawhna sung uhah note na si ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in, "Nang kua na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Sawtpi peka kong gensa bang ka hi hi. Keimah in note thu gen ding tampi ka nei a, note tungah thu kong khen ding tampi a om hi. Ahi hangin kei hong sawlpa in thumanna tawh a kidim hi. Ama tung pan ka zakte leitung mite kiangah ka hilh hi," a ci hi. Amah in Pa thu a gen ahih lam amaute in thei lo uh hi. Tua ahih ciangin Jesu in, "Note in Mihing Tapa na khaitoh khit uh ciangin tua pa ka hih lam nong thei ding uh hi. Keimah in kei deih bangin bangmah hih loin ka Pa in kei hong hilh bangin hilh in ka genna thu note in nong thei ding uh hi. Kei hong sawlpa in kei tawh a omkhawm hi. Amah in kei guak hong nusia lo hi. Bang hang hiam cih leh ama deih bangin ka sem tawntung hi," a ci hi. Amah in hih thute a gen khit ciangin mi tampite in amah a um uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.